بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Nah, pada pertemuan kali ini, pada pertemuan sebelum-sebelumnya dulu kita sudah selesai membahas tentang zakat harta. Nah, kemudian setelah itu semalam kita langsung meluncat ke warisan, baik itu meluncat ke puasa. Cuman ada satu ketinggalan lagi nang perlu dibahas dan ini penting, yaitu zakat fitrah. Nah, padahal semalam tu ulun handak membahas zakat fitrah ini di akhir-akhir Ramadan, cuman kada ingat lagi mahubungi paponirannya, ya kalo, supaya pas. Tapi ini daripada terlambat ya kita bahas jua, ya kalo lah. Jadi nyaman nanti kita meluncat, setelah ini kita langsung meluncat ke masalah haji, baru masalah jual beli. Nah, itu. Nah, kita bahas ini secara ringkas saja. Nah, zakat fitrah. Zakat fitrah ini diwajibkan bagi setiap orang yang menjumpai bagian dari bulan Ramadan dan bagian dari bulan Syawal, meskipun sebentar. Apabila seseorang menjumpai bulan Ramadan dan menjumpai bulan Syawal meskipun sebentar, maka dia wajib mengeluarkan zakat fitrah. Seperti misalnya anak kecil dilahirkan sekitar 5 menit sebelum maghrib lahir, sebelum maghrib hari terakhir Ramadan nih, lahir, kemudian azan maghrib, masuk bulan Syawal, masuk hari raya Idul Fitri, maka anak kecil tadi wajib dibayarkan fitrahnya oleh orang tuanya. Nah, kemudian apabila misalnya anak kecil tadi pas malam hari raya meninggal, itu tetap wajib dibayarkan. Kan walaupun satumat tadi inya mendapati Ramadan dan mendapati bulan Syawal, wajib tuh difitrahiakan. Begitu juga misalnya orang tuha, Ramadan pas habis malam hari raya, bejalan-jalanan, sekalinya ada orang melabuh latupan termasuk ke dalam muntungnya, lalu mati misalnya. Nah, itu napa? Wajib jua difitrahi. Nah, fitrahnya dari mana diambil? Dari harta warisannya. Nah, jadi dari harta warisan tu disisihkan untuk bayar zakat fitrah. Itu wajib. Karena bayar zakat fitrah itu hutang kepada Allah. Jadi wajib dibayar. Nah, kemudian misalnya pang di tengah-tengah Ramadan meninggal, itu kada wajib berfitrah ngarannya, karena inya kada tetamu bulan Syawal. Atau pas malam hari raya melahirkan, lahir anaknya malam hari raya, maka tahun itu anaknya kada wajib difitrahi karena inya kada tetamu bulan Ramadan. Atau misalnya kaya ini, anaknya ini mbah asar melahirkan, mbah asar sebelum hari raya, isuk hari raya, hari ini masih Ramadan lagi, melahirkan, cuman melahirkan ini separuh, anaknya tuh keluar separuh. Nah, pas sampai ke maghrib masih separuh lagi, belum keluar sepenuhnya. Pas sudah azan maghrib, sudah parak isya, hanya keluar bujur anaknya tadi. Nah, ini nang kaya apa hukumnya? Maka anaknya tadi kada wajib berfitrah. Kenapa? Karena separuh itu masih belum sempurna keluar bujur, masih dihukumi di dalam parut. Jadi inya kada wajib difitrahi. Nah, kemudian berikutnya, orang yang wajib berzakat fitrah ini adalah orang yang punya kelebihan makanan pokok atau kelebihan harta selama 24 jam. Jadi, kalau dalam waktu durasi 24 jam, durasi 24 jam ini mulai kapan menghitungnya? Ada ulama yang mengatakan mulai maghrib malam hari raya sampai ke maghrib malam isuknya, malam 2 Syawal. Itu 24 jam kan. Ada juga yang mengatakan mulai subuh hari raya sampai ke subuh hari isuknya tanggal 2 Syawal. Nah, itu 24 jam. Nah, dalam durasi 24 jam ini, orang ini punya kelebihan harta. Artinya, mun inya handak bezakat fitrah, kada tapakai gasan makan inya sekeluarga. Paham lah? Misalnya gasan inya makan sekeluarga selama 24 jam, itu cukup aja 3 liter, cukup. Di rumahnya ada 20 liter. Di rumahnya ada 20 liter, berarti berapa tuh? 17 liter tersisa, ya kalo lah. Nah, kalau zakat fitrah seikungnya misalnya 4 liter, orang di rumahnya baampat, berarti berapa tuh? 4 kali 4, 16 liter. Itu ngarannya labihan. Ada bisi labihan baras nang kada sampai tapakai, baras nang gasan pamakan inya, maka inya wajib bafitrah. Wajib bafitrah. Apalagi misalnya bujur aja baras kadada, tapi duit ada sejuta, kawa manukar baras banyak banar, ini sama wajib, wajib bafitrah. Nah, lain halnya kaini. Misalnya malam hari raya sudah masuk, sidin ini saking miskinnya, bisi duit di kantung 10 ribuannya aja, bisi baras di rumah cuman setengah liter. Anak lawan bini saikung, anak misalnya dua ikung, bisi baras cuman 2 liter misalnya, bisi baras 2 liter, bisi duit 15 ribu, cukup lah. Gasan inya sendiri aja tuh bayar zakat fitrah tuh kada cukup. Amun misalnya baras 2 liter tadi dipaksaakan nukar misalnya pulang lah, duit 15 ribu tadi manukar baras 2 liter misalnya, mencari nang harga 7.500 saliter, lalu 2 liter tadi ditambahkan jadi 4 liter, dibayarakannya gasan inya saurang, di rumah habis kada babaras lagi, di rumah habis kadada duit lagi, nang kaya apa nih? Kada boleh bafitrah ini. Inya kada wajib bayar zakat fitrah dan kada boleh bafitrah, malah haram hukumnya bafitrah. Kenapa? Itu bunuh diri ngarannya, ya kalo lah. Saurang tuh kada bisi baras handak baharat-harat bafitrah, mbak anu, jangan bafitrah. Mbak nang kaya apa? Ya makan gasan diri saurang sendiri. Nah, tapi kan tadi durasinya 24 jam kalo lah. Durasinya 24 jam. Bujur aja masuk maghrib, baras cuman ada di rumah tadi 2 liter, duit 15 ribu cuman ada. Nah, sampai ke isya, ini belum wajib lagi inya karena kada ada bisi labihan makanan. Masuk isya sampai jam 10 malam, sakalinya bubuhan petugas Masjid Muhajirin begelinding, ya kalo lah, membawa baras fitrahan. "Assalamualaikum," ya. "Waalaikumsalam." "Nah, ini baras fitrahan gasan pian." "Berapa dapat, berapa kantongan dapat?" "Lima kantongan." "Lima kantongan dapat." Mun lima kantongan tuh lima kali ampat berapa? 20 liter dapat. Nah, sedangkan inya urang baampat di rumahnya ini selama 24 jam itu cukup aja 3 liter. Cukup lah 3 liter. Cukup, 24 jam tuh cukup aja 3 liter bemasak gasan malam hari raya lawan isuk cukup. Berarti berapa labihan ada tuh? 17 liter labihan. Nah, 17 liter ini urang baampat berapa? 4 liter, 4 kali 4, 16 liter. Berarti mun kaya itu inya malam hari raya tuh punya kelebihan makanan di saat jam 10 malam. Nah, jam 10 malam ni masih lagi masuk di dalam durasi 24 jam tadi, maka wajib befitrah malam itu. Dengan sebab inya dapat zakat tadi. Wajib befitrah. Nah, bisa difitrahakannya zakat nang dijulung ke mana? Zakat nang dijulung ke inya bisa difitrahkannya pulang kepada tetangganya nang miskin jua. Bisa. Nah, jadi inya jadi cukup ngarannya sudah pas dapat itu. Nah, maka wajib bafitrah. Lain halnya kaya ini. Sampai hari raya beisukan kadada jua dapat zakatnya. Sampai hari raya sore kadada jua dapat zakat. Sampai hari raya misalnya malam magribnya kadada jua dapat zakat. Sampai hari raya kedua jam 9 pagi hari raya kedua. Jam 9 pagi, sakalinya hanyar aja nih siapa petugas masjid menjulung, "Mohon maaf lah," jar, "kami kada ingatan semalam menjulung fitrah gasan pian. Nah, baras lima kantungan fitrah gasan pian." Tapi ini sudah masuk tanggal 2 Syawal, artinya 24 jam nang hari raya tadi itu sudah lewat. Nang kayapa inya wajib kah bafitrah? Kada wajib lagi bafitrah. Kada wajib lagi bafitrah. Bah, nang kayapa baras nang 5 liter tadi, nang lima kantongan tadi? Ya, gasan inya sudah. Gasan inya. Bah, mangqada pang wajib lah? Kada wajib lagi mangqada. Kenapa jadi kada wajib mangqada zakat fitrah? Karena pada saat diwajibkan zakat fitrahnya tu inya kada mampu. Jadi ketika inya kada mampu, maka khitab taklifi, perintah kepada orang yang mukallaf pada malam hari raya nang 24 jam tadi, inya kada mampu, maka inya kada wajib bafitrah saat itu. Ketika limpat tanggalnya, wajib lah bafitrah? Kada wajib lagi bafitrah karena sudah limpat waktunya. Nah, habis. Nah, kemudian berikutnya yang wajib membayarkan zakat fitrah untuk anak kecil. Untuk anak kecil itu bapaknya. Kenapa? Karena anak kecil yang masih belum balig itu tanggungan bapaknya, tanggungan napakah bapaknya, tanggungan napakah fitrahnya, itu bapaknya nang wajib membayarkannya. Nah, nanti ada di bawah. Begitu juga yang meniatkannya, ini pun juga bapaknya. Jadi kesimpulannya tuh dipahami dari sini tuh kayak inilah. Seandainya terjadi perceraian antara dua laki bini. Nah, nang anak halusnya ini umpat bininya, anak halusnya nih umpat bininya. Siapa nang wajib memfitrahiakan? Itu nang tetap wajib memfitrahiakan adalah abahnya, bukan mamanya, bukan kai nang dari pihak mamanya, bukan marina nang dari pihak mamanya, bukan. Itu nang wajib memfitrahiakan anak nang sudah dipisahi, nang masih halus, itu adalah abahnya tadi. Misalnya mamanya ini bercerai lawan abahnya, bisi anak umur 4 tahun. Nah, anak umur 4 tahun ini umpat mamanya, kemudian mamanya kawin lagi lawan laki hanyar, abahnya sudah bulik ke Kotabaru sana, misalnya kawin jua di sana. Nah, nang wajib memfitrahiakan ini siapa? Abah tirinya nang di Banjarbaru sini kah? Kada. Abah tirinya nang di Kotabaru sana nang wajib memfitrahiakan. Kada perlu bepadah apapun, langsung aja difitrahi mulai Kotabaru situ, difitrahkan ke orang Kotabaru situ sudah sah untuk anaknya di Banjarbaru. Nah, andainya inya kada memfitrahiakan di sana, di sini mamanya kada memfitrahiakan jua, maka abahnya nang di Kotabaru tu nang berdosa, kewajiban ditinggalakan. Andainya difitrahiakan di sini pang oleh kainya misalnya nang di Banjarbaru sini difitrahiakan, kayapa hukumnya? Kada sah fitrahnya. Kenapa? Karena yang wajib memfitrahi tadi abahnya yang di Kotabaru, difitrahiakan di sini ya kada sah, tetap abahnya di Kotabaru tu berdosa. Dan kita kada boleh memfitrahiakan anak nang di bawah umur, nang abahnya masih ada, itu tanpa seizin abahnya. Kada sah memfitrahiakan, kada sah meniatiakan jua. Jadi nang wajib memfitrahiakan abahnya nang di Kotabaru. Di sini kita biar kada meherani inya, misalnya kada apa-apa, itu tanggung jawab abahnya di sana. Bilanya inya kada memfitrahiakan tu inya berdosa. Bahkan napakah pun masih wajib lagi kepada anak nang masih halus nih. Pertama napakah pakaiannya, napakah makanannya, lawan napakah maupah mamanya nang maharagu maharaguakan anaknya. Sehari itu berapa, misalnya 30.000 upahnya, itu harus diupah bini nang maharaguakan anaknya. Keperluan anaknya sehari berapa, 30.000, berarti 60.000 tuh sehari. Belum lagi misalnya seminggu susunya apa segala macam tuh tetap wajib abahnya nang jauh tuh menafkahi anaknya. Amun lepas tangan itu banyak banar dosanya tuh karena kada tahu-tahu lawan anak. Ini apabila abahnya itu memang berduit sugih. Amun abahnya misalnya sakit jua, ya lepas sudah tanggung jawab. Kenapa abahnya sakit jua kaytu nah. Nah, kemudian berikutnya, ukuran zakat fitrah yang wajib dikeluarkan. Nah, ukurannya sudah sama-sama tahu pian lah. Kalau di Jawa itu kadada urang nang belitar sama wadah kita sini. Nah, ukuran babuhan Jawa tuh biasanya 3 kilo. 3 kilo tuh sebenarnya 2 kilo 7 on tuh sudah pas, tapi bagus diganapakan jadi 3 kilo. Nah, kalau di wadah kita sini kan 3 liter setengah, cuman bagus diganapakan jadi 4 liter, kan cuman setahun sekali, sayang ya kalo lah, sayang. Nah, kemudian mengeluarkan zakat fitrahnya itu dengan beras kualitas yang bagus. Beras nang paling bagus ini, apa, nang paling larang ini 23.000 ada misalnya, ada beras paling larang. Nah, itu bagus tuh dikeluarkan. Ini ibadah wajib nih. Jadi kita persembahkan lawan Allah Ta'ala dengan nang bagus jua. Ini sama misalnya contohnya ini, kalau zakat fitrah ini kayak minyak lah, kayak minyak bensin. Kalau misalnya puasa kita full 30 hari kadada bolong-bolong, full 30 hari kadada menggosip orang, kadada berdusta, full 30 hari misalnya mahatamakan Quran, tarawih pun rutin tiap malam, tadarus Quran rutin, kemudian pulang beribadah luar biasa, itu kan puasanya bagus. Kalau puasanya bagus, itu kita contohkan kayak misalnya mobil Land Cruiser. Nah, mobil Land Cruiser. Kalau misalnya pian berzakat fitrah, barasnya baras bolok, nang 8 ribuan sekilo gitu, itu sama lawan meisi minyak Land Cruiser dengan Pertalite, becampur oplosan pulang, becampur banyu pulang, ya kalo lah. Itu turun mesin am sudah Land Cruiser. Maka turun mesin Land Cruiser ini berapa? Bisa sampai ratusan juta ya kalo mah mengurasnya gitu. Nah, jadi munnya bagus misalnya tuh lah berasnya tuh Pertamax Turbo lah ya kalo lah, nang warna habang tuh, nah, tuh mantap banar tuh. Nah, jadi menunjulakan puasa kita langsung ke langit tuh, itu pang beras zakat fitrah tadi. Nah, kemudian zakat fitrah pembayarannya dibebankan yang pertama dulu untuk suami yang punya tanggungan anak istri, itu dulu dibebankan atas dirinya sendiri. Kemudian atas orang yang wajib ia nafkahi. Nah, kalau seorang suami itu seumur hidup, selama inya masih hidup, bilanya bisi bini, maka bini itu wajib inya nafkahi sampai ke mati. Itu bini wajib dinafkahi sampai ke mati. Jadi bisa dipahami di sini, bini ini kada wajib berfitrah. Bini ini kada wajib berfitrah. Nang wajib berfitrah itu laki memitrahiakan bininya. Makanya di dalam kitab-kitab tuh seandainya jar bini ini bisi duit setriliun, bisi duit setriliun, nang laki malam hari raya nang selama durasi 24 jam tadi bisi duit 10.000 rupiahannya aja, bisi duit 10.000 rupiah, nang bini bisi duit setriliun, itu wajiblah berfitrah. Nang laki ni wajiblah berfitrah atas dirinya sendiri? Kada wajib. Kenapa? Karena duit 10.000 tu kada mayu manukar baras sampai berpuluh-puluh litar. Nang kedua, bininya pang wajiblah berfitrah? Kada wajib jua berfitrah. Kenapa? Karena pas malam hari raya lakinya ngini kada bisi duit. Susah, orang susah, meskipun bininya sugih. Nah, ini dulu secara hukum fikih kayak itu dulu. Nah, beda nanti secara hukum tasawuf. Kalau secara hukum tasawuf, ulun nyangnya bisi duit setriliun, nah, semiliar gasan pian, langsung am nang laki kawa memitrahiakan bini. Itu secara hukum tasawuf kayak itu. Tapi kalau secara hukum fikihnya dulu mun jar nang bini, Duit ulun, duit ulun jua lah, duit pian, duit pian jua. Nah, ini nang kaya apa nih? Ini kada wajib laki mamitrahiakan, mamitrahiakan bini kada wajib. Nah, itu napa ngarannya, apabila tadi nang apa ngarannya, bini ini masih di bawah tanggungan laki. Nah, bini ini pulang ada macam-macam. Ada bini nang masih bininya asli. Ada bini nang masih di dalam masa iddah. Ada bini nang masih di dalam masa kehamilan. Kalau bini nang masih bininya, ini wajib dipitrahiakannya. Kalau bini nang misalnya sudah dicerainya, tapi masih menjalani iddah, ini pun juga wajib dipitrahiakannya. Bini pulang nang hamil, walaupun sudah ditalak tiga, ini wajib jua dipitrahiakannya. Sampai anaknya lahir kena, anaknya tu wajib tadi dipitrahiakannya. Nah, bini nang bangkang pang, bini nang nusyuz, membangkang, kada hakun, kada mau maumpati laki. Jar laki, aku begawi di Banjarbaru, atau misalnya tapabini urang Martapura. Lalu laki ni begawi di Kotabaru, ujar nang laki, kita ka Kotabaruan yu. Aku handak kawin ni, ya handak supaya nyaman ai kan, bisi bini dibawa ka Kotabaru begawi. Ujar bini nang, dah, aku ka Kotabaru tu jauh, handak di Martapura aja rami. Bapa di Kotabaru tu jauh banar jar, ya kalo lah. Nah, ini nang kaya apa? Munnya di Banjarbaru masih mending ya kalo lah, masih rami lagi. Mun sampai ka Kotabaru situ misalnya, lalu ai. Lalu nang laki model kaya kecewa, biar ai jar nang laki, aku bakalah seminggu apa sebulan sekali aku bulik. Nah, itu bini membangkang ngarannya, kada hakun umpat laki, itu kada wajib dinafkahi. Jadi laki itu menafkahi hariannya kada wajib, memfitrahiakannya kada wajib. Kenapa? Karena inya kada mau dibawa. Nang laki bakalah misalnya sebulan sekali datang ke Martapura. Nah, waktu sebulan sekali itu hari nang pertama, hari waktu datang tu aja nang wajib menafkahi. Bilanya sudah laki bulik pulang kada wajib lagi dinafkahi karena inya kada mau dibawa. Padahal wajib bini maumpati laki ke mana pun wajib. Nah, jadi kada wajib jua dipitrahi. Nah, anak nang belum balik tadi juga wajib dipitrahiakan oleh abahnya. Jadi misalnya kaya inilah, ini lakinya satu, kemudian bininya dua, bininya pulang misalnya bisi bini dua nih, tiga, anu nih ya kalo lah, tiga kantongan baras sudah, tambah ada bisi anak dua ikung nang belum balik. Anak nih dua ikung nang belum balik, berarti berapa nih? Satu, dua, tiga, ampat, lima. Lima kantongan. Ada bisi anak pulang nang balik tiga. Nah, ini kada masuk nih. Kenapa? Karena anak nang sudah balik itu bayar fitrahnya inya bayar sorangan. Bisa dengan dua cara, mun inya sudah bausaha, dapat duit nukar sorang, itu bisa. Atau misalnya inya belum bausaha, belum bisa becari, kuitannya nang menjulungi baras, niati sorang, itu bisa dengan cara kaya itu. Ini anak nang sudah balik. Jadi inya bayar sorang, meniati sorang, atau kita bari barasnya, meniati sorang, terserah ja. Nah, anak nang belum balik ini tadi dua ikung, bini dua, inya sorangan berarti lima. Nah, lima kantongan ini ditakar ai 4 liter, 4 liter. Dibagi lima jadi 4 kali 5, 20 liter. Di dalam lima kantongan itu bisa cara meniatkannya, ini zakat fitrahku, ini zakat bini pertamaku, ini zakat fitrah bini keduaku, ini zakat fitrah anakku, ini, ini. Sudah bisa dengan cara kaya itu niatnya. Atau niatnya lima kantongan tadi disusun dengan niat, ini zakat fitrah yang wajib aku keluarkan, itu sudah sekali niat kena berataan kalimanya. Atau boleh jua 20 liter digabung dalam satu karung. Ya kalo lah, dalam satu karung diniatkan ini zakat fitrah yang wajib kukeluarkan, dijulung misalnya lawan seikung orang, itu sudah sah caranya. Jadi ada beberapa cara. Niatnya tadi nyaman aja, ini zakat fitrahku, sudah selesai. Nah, tadi adapun anak nang sudah balik, ini cara membayarkan zakat fitrahnya itu harus seizin inya. Misalnya anak Pak Poniran waktu parak hari raya tadi tulak ke Balikpapan situ misalnya, kalo lah, ulun kada bulik bah ai jar, karena anu ada pelatihan militer di sana sampai 15 hari, sampai napa, sampai bulan Syawal. Jadi kada bulik. Nah, mun sidin handak mambayariakan fitrah si Epan nang misalnya tulak ke mana tadi, ke Balikpapan tadi, itu nang kaya apa? Nang kaya apa? Itu bilanya sidin tanpa sepengetahuan si Ipan di Balikpapan tadi membayariakan di sini, itu kada sah fitrahnya. Kada sah. Kenapa? Karena orang nang sudah balik itu tidak lagi difitrahiakan oleh kuitannya, inya bayar fitrah saurang. Mun handak membayariakan jua di sini, telepon dulu, "Pan, kam bafitrah di situ?" "Kada." "Nah, abah aja mitrahiakan di sini sudah." Nah, itu sudah bisa, sudah dengan izinnya bisa. Seperti itu. Tapi mun inya di Balikpapan tu, malam di mana inya berada, di situnya wajib bafitrah. Jadi biar aja Ipannya bafitrah di Balikpapan situ, nukar baras nang seperti, tapi di Balikpapan tu larang baras pian di sini. Nang di sini dijual urang 12.000, di situ 22.000. Ya kalo lah, talarang situ pada di sini. Barasnya gin baras nang kaya baras nang Jawa tu, nang apa ngarannya, anu, kaya apa ya, mun ulun kada katuju pang itu baras Jawa nang anu tuh, malut kah bahasa Banjarnya tuh malut. Ya kalo nah, jadi bila makan, tamakan nasi malut tuh kadang biasanya rajin baarwahan daerah nang Wenggalis itu atau di situ, takana nang nasi malut tuh ulun kada makan nasinya. Anu banar napa ya, kada, kurang suka tadi karena terbiasa baras Banjar tadi. Nah, kemudian berikutnya, nah, istri itu tadi kada wajib mengeluarkan zakat. Jadi seandainya kaya ini lah, bini kita nih babisa-bisa saurang. Iih, babisa-bisa saurang nang laki nih, umanya jar, ulun malam hari raya aja bulik. Nah, ini tanggung. Kenapa jadi tanggung? Karena bos handak menyuruh ini lembur pas malam hari raya ini, mau pembukuan supaya beres, maka liburkan selama 2 minggu. Jadi ulun nang disuruh maanuakan pembukuannya, maka buliknya mulai mana? Mulai Batulicin situ misalnya. Jadi maurus segala macam, lalu handak bulik ke Banjarbaru. Jam berapa buliknya? Akhirnya asar sudah selesai atau maghrib sudah selesai. Bulik mulai mana? Mulai Batulicin ke Banjarbaru. Nah, itu 8 jam tu munnya jalan nang normal tu, ya kalo, kada jalan nang Batulicin nang anu nih, napa, Awang Bangkal tu kada, jalan nang normal tu 8 jam. Mulai jam 6 bulik, jam 7, 8, 9, 10, 11, 12, jam 1, jam 2 malam. Jadi nang bini ini, apa nih abahnya nih, jar, kada sing datangan aja lagi, sudah jam 11 malam, urang sudah bafitrahan ka langgar ke mana-mana, kita belum bafitrahan aja. Lalu nang bini berinisiatif, karena dihubungi kada kawa, biasanya kan ada jaringan kada mau ya kalo dilalui di situ, dihubungi kada kawa, lalu ai menukar baras saurang, menukar baras saurang misalnya ampat kantongan, diniatakan oleh nang bini saurangan tanpa sepengetahuan laki, tanpa seizin laki, dibayarakannya. Sampai ke rumah nang laki, "Eh, kayapa kita bafitrah?" "Sudah tadi ulun bayarkan." "Alhamdulillah," sama bungulnya nih. Bila jar laki nih, "Alhamdulillah sudah kah," sama bungulnya nih. Kenapa? Karena kada sah. Itu harus diambil baasa baras nang dijulung tadi. Imbah itu diniatakan oleh nang laki, atau nang paling nyaman cukup nang laki telepon, "Kira-kira umanya ai nah, ulun sampai ke Banjarbaru ni jam 3 malam, so jam 3 subuh nah. Jadi pian aja sudah fitrahiakan badahulu situ, niatakan, ulun izinakan dah, ampun ulun ya jua niatakan jua." Nah, itu bisa sudah diizini oleh laki. Kalau belum diizini oleh laki, itu kada sah bini maniatakan, karena yang wajib mengeluarkan zakat itulah yang wajib meniatakan. Kalau bini kan kada wajib tadi mengeluarkan zakat, otomatis napa? Kada wajib jua inya meniatkannya, kada sah meniatkan, kecuali janda. Kalau janda inya apa, berzakat atas dirinya sendiri aja, kada apa-apa. Janda. Nah, habis. Nah, kemudian kita masuk membahas tentang waktu mengeluarkan zakat fitrah. Nah, waktu mengeluarkan zakat fitrah ini ada lima, ada lima waktu. Nah, yang pertama dulu ada disebut dengan waktu jawaz. Waktu sudah bolehnya seseorang mengeluarkan zakat fitrah. Nah, waktu jawaz ini sudah, apa ngarannya, masuk ketika awal masuk bulan Ramadan. Mulai tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3 itu sudah boleh pian berfitrah tanggal itu. Mun pian handak berfitrah tanggal itu, zakat fitrah pian sah dengan beberapa syarat. Itu ngarannya takjil zakat, artinya mempercepat pembayaran zakat fitrah. Nah, ada syarat-syarat nang harus dipenuhi bagi orang nang mempercepat pembayaran zakat fitrah tadi. Misalnya inya bafitrah tanggal 3 Ramadan. Kepada siapa bafitrah? Kepada misalnya nini nang janda, kasihan sidin ya kalo lah hidup sebatang kara. Lalu misalnya sidin perlu napa? Perlu makan, akhirnya kita fitrahiakan atas nama kita dulu berapa, 4 liter baras. Tahan sidin selama misalnya 7 hari. Ya kalo lah, 4 liter baras. Setelah 7 hari habis baras sidin, lalu bini kita pulang kita fitrahiakan atas nama bini kita kepada sidin. Nah, tahan pulang sidin sampai 7 hari berikutnya makan baras nang kita fitrahi tadi. Nah, kemudian, nah, hari keberapa lagi? Hari ke-15 anak kita pulang kita fitrahakan ke sidin. Tahan pulang sidin makan gasan 7 hari berikutnya, ya kalo lah, berapa tuh? Tanggal sampai tanggal 20. Sekalinya tanggal 22 kita lihati sidin. Eh, sekalinya kada bernapas lagi, meninggal dunia nih nini tadi, kasihan. Maka kita handak membawakan zakat fitrah gasan anak kita nang kedua pulang nih, ya kalo lah. Gasan sidin pamakan nang selama semingguan berikutnya, sekalinya meninggal sidin. Nah, nang kaya apa fitrahan kita nang tanggal 1 Ramadan atas nama kita, tanggal 2 Ramadan atas nama bini kita, tanggal 3 Ramadan atas nama anak kita, ti nang kaya apa? Itu seberataan fitrahannya kada sah. Kenapa? Karena syarat zakat fitrah sah itu penerima zakat fitrahnya harus masih berhak menerima zakat fitrah di malam Idul Fitri. Sedangkan sidin tanggal 20 Ramadan sudah meninggal dunia. Berarti ngarannya sidin napa, bukan orang yang berhak lagi menerima zakat fitrah nanti di malam Idul Fitri. Maka zakat fitrah nang pian keluarakan nang pertama, kedua, ketiga itu batal berataan, wajib nanti diulang zakat fitrahnya malam Idul Fitri. Intinya harus masih hidup orangnya nih sampai malam Idul Fitri nang si penerima tadi. Nah, yang kedua pulang syaratnya, orang nang menerima zakat fitrah ini masih berhak tadi malam wajibnya berfitrah, yaitu malam Idul Fitri. Kalaunya inya bukan lagi orang nang berhak, ini menurut satu kaul ulama mengatakan, kalau dia bukan lagi orang yang berhak menerima zakat fitrah, maka kada sah zakat fitrah julung ke situ. Di antaranya misalnya pas tanggal 20 Ramadan, sekalinya sidin ni pengontenan, konten. Sekalinya konten sidin, dua buting konten sidin FYP. Lalu napa, dapat dolar misalnya 100.000 dolar, 100.000 dolar kan duitnya 1,5 M, 1,7 M tuh, 100.000 dolar satu konten, 2 dolar berapa? 200.000 dolar berapa? Berarti ngarannya 3 M tuh. Lalu cair malam 20 Ramadan, cair duit sidin masuk ke dalam rekening 3 M. Ini nang kaya apa nih? Nang kaya apa? Nah, malam Idul Fitri sidin menjadi orang nang sugih banar sudah. M-M-an bisi duit. Ini kada sah lagi. Mana kaya apa kita ambil zakat fitrah nang bakas kita julung wadah sidin tuh, julung ka lain. Itu. Nah, ini apa ngarannya, takjil zakat. Yang ketiga pulang syaratnya orang nang bafitrah ini pulang. Tadi orang nang menerima, ini orang nang bafitrahnya. Munnya misalnya inya takjil zakat tadi, maka malam hari raya inya harus berada di tempat orang nang menerima zakat fitrah. Misalnya malam hari raya nih di Wengga sini dijulungnya ke orang nang sakit di Wengga ini, tanggal 20 Ramadan sudah berzakat fitrah bedahulu. Nah, malam hari raya inya harus berada di Wengga sini jua. Karena apabila misalnya pas malam hari raya inya berada di Amuntai, maka itu kada, apa ngarannya, wajib diulang zakat fitrahnya. Itu menurut Imam Ibnu Hajar wajib diulang zakat fitrahnya di Amuntai sana. Tapi kalau misalnya paparak aja, misalnya malam hari raya di Martapura atau malam hari raya di Banjar, ini parak aja antara Banjar lawan Banjarbaru, Martapura lawan Banjarbaru, parak aja, nang kaya apa, kada apa-apa, sah aja, karena perjalanannya kada sampai 80 kilo. Nah, ini takjil zakat lah, waktu jawaz, waktu boleh mengeluarkan zakat. Nah, kemudian yang kedua ada namanya waktu wajib mengeluarkan zakat. Waktu wajib mengeluarkan zakat itu ketika masuk malam Idul Fitri, itu wajib mengeluarkan zakat. Jadi mun misalnya masuk malam Idul Fitri, itu pian sudah kena perintah wajib berzakat fitrah. Bila kada berzakat fitrah saat nang perintah wajib tadi, pian mampu, duit banyak aja di kantong, misalnya 10 juta, itu mampu ngarannya sudah nukar baras lebihan. Kada bezakat pian malam itu, maka haram hukumnya, berdosa, berdosa besar. Wajib diqadha isuknya, wajib diqadha. Nah, ini napa ngarannya waktu wajib. Karena waktu wajib ini tatamu sudah dua bagian, bagian Ramadan dan bagian Syawal, ini wajib. Kalau tadi tatamu satu bagian aja, bagian Ramadan, itu sudah boleh bezakat. Kalau Sya'ban pang bezakat fitrah boleh lah? Kada boleh, kada sah. Kenapa? Karena belum tatamu kedua bagiannya, Ramadan dan Syawal belum tatamu. Nah, kemudian ada namanya yang ketiga, waktu fadilah, waktu nang banyak pahalanya apabilanya zakat fitrah diserahkan di waktu itu, yakni setelah subuh, setelah tuntungan sembahyang subuh hari raya Idul Fitri tah, sebelum sembahyangan Idul Fitri. Waktu salat Idul Fitri ini kan masuk sudah waktunya itu sekitar waktu isyraq, waktu timbul matahari, anggap aja sekarang misalnya jam 6 lewat 17 tuh timbul matahari. Nah, itu masuk sudah waktu salat Idul Fitri. Sampai sebelum zuhur, sebelum azan zuhur. Terserah aja handak jam berapa pian mengerjakan di dalam kurung jam 6 lewat 17 sampai jam 12 lewat 20 misalnya. Nah, di antara dalam kurung ini di mana aja pian mengerjakan Idul Fitri itu salatnya sah. Nah, untuk bulan Syawal, Idul Fitri itu salatnya sunat diundur, bisa jam 9 kah atau jam setengah 10 kah. Kenapa? Karena mengambil waktu nang afdal bayar zakat fitrah. Cuma di wadah kita ini kada teradat pang ya, kalau kada jadi kebiasaan nang kaya ini, biasanya sudah jam 7 lewat berapa kaya itu nah sudah sembahyangan, supaya napa, rami ya kalau lah, bejalanan ke wadah keluarga, menyempatkan sebelum tengah hari apa segala itu kan banyak tuh. Nah, ini nang paling afdal pagi itu mengeluarkan zakat fitrah. Nah, kemudian berikutnya ada waktu karahah, waktu makruh mengeluarkan zakat fitrah. Waktu makruh mengeluarkan zakat fitrah ini apabilanya balum lagi inya mengeluarkan zakat fitrah, urang sudah tuntungan sembahyang. Urang sampai tuntungan sembahyang balum aja lagi befitrah, ini makruh. Makruhnya itu bukan makruh befitrahnya, makruh melambatkannya itu nah makruh. Nah, kecuali melambatkannya ini ada tujuan. Misalnya handak menjulung ke wadah keluarga. Unda ni nah keluarga ada di mana nih? Ada di Tanjung misalnya, pajam hari keluarga sidin ada di Tanjung sana. Unda ni jar sidin mbah tuntung sumbahyang Id kena handak ke Tanjung. Nah, jadi napa nih? Zakat fitrah malam Idul Fitri atau siangnya atau paginya kada sidin julung, sidin buat di dalam motor aja. Mbah itu kena dibawa ke Tanjung, dijulung kena lawan keluarga nang di Tanjung nang sakit-sakit di sana. Nah, itu bagus, kada apa-apa, kada makruh. Nah, kecuali kaya ini, ada namanya waktu haram. Nah, waktu haram ini menahan zakat fitrah kada dijulung sampai hari isuknya, sampai 2 Syawal, 3 Syawal, 4 Syawal, kada dijulung aja lagi. Pas ada pembantu datang, dijulung lawan pembantunya, hari kelima datang nih, hari kelima mbah Idul Fitri datang, julung ke pembantunya, itu tetap hukumnya haram. Walaupun menunggu nang paling afdal, menunggu paling afdal ini batasannya hanya inggan hari rayanya aja sampai ke sore. Mun sampai ke isuknya, ini haram hukumnya. Kecuali kada ingat. Semalam ada papuaneran menelpon ulun, anu guru jar, ini ada urang guru ai di langgar sini kada ingat befitrah. Malam hari raya sampai kada ingat befitrah, sampai hari rayanya kada ingat befitrah jua. Sampai taka 5 hari kemudian hanyar ingat, ini kayapa? Jar ulun, mun kaya itu langsung aja secepatnya bayar, jangan ditunda-tunda lagi, hari itu bayar. Niatakan itu mun urang lupa kada ingat befitrah kada apa-apa. Asal kada sengaja aja kaytu nah. Mun lupa kada papa. Suruh jar ulun bayari langsung jar ulun, ka kaum kah jar ulun. Nyaman kaum bebaras jua ya kalo lah. Nah, langsung ai kalo dipitrahakan sudah hari itu. Nah, itu kada haram tu, kenapa? Karena ada kelupaan, kada papa. Amunnya ingat aja tapi kada bepitrah, nah itu malah hukumnya haram. Apalagi kada ingat aja, duit banyak aja, kada bepitrah, itu haram hukumnya, ditunda sampai hari isuk dan seterusnya. Nah, kemudian zakat fitrah itu tidak sah diganti dengan duit. Jadi kalau dalam mazhab kita Syafi'i lah, zakat fitrah itu hanya sah dengan makanan pokok, bahan-bahan makanan pokok seperti beras, jagung, apalagi nang ada makanan pokok di wadah kita di sini, ubi, anu, napa lagi tuh, sagu misalnya. Nah, itu sah dibayar dengan itu. Tetapi untuk makanan pokok itu kalau di tempat kita nang paling banyak makannya beras, ya wajib beras. Nya ada level-level makanan pokok tuh nang tertinggi, level tertinggi makanan pokok tuh gandum. Nah, gandum, kurma, kismis itu level tertinggi. Kalaunya pian mengeluarkan zakat fitrah dengan gandum, maka itu hukumnya sah dan itu afdal. Cuman di wadah kita adalah nang menerima gandum ya kalo lah. Ih, baik baras gitu lah. Kalau misalnya pian handak pindah ke apa ngarannya, berzakat fitrah dengan duit, ya pindah ke mazhab Hanafi nang menyatakan sah memakai zakat fitrah duit. Cuman kalau zakat fitrah duit ni umpat ukuran mazhab Hanafi itu jangan di bawah pada 100.000 lah. Jadi harus 100.000 agar sah zakat fitrah nang kita keluarkan dalam bentuk duit. Nah, untuk penyerahan zakat fitrah ini itu dalam mazhab kita Syafi'i sama penerimanya seperti zakat harta, yaitu ada delapan golongan, ada fakir, ada miskin, ada orang nang apa ngarannya tu, ibnu sabil dan sebagainya. Nah, ini pada pertemuan akan datang kita akan membicarakan kena batasan-batasan orang miskin ini nang kayapa. Miskin ini, orang nang ibnu sabil ni nang kayapa, orang nang sabilillah nang kayapa, orang mualaf nang kayapa, ada kena batasan-batasannya. Ini orang-orang nang menerima zakat. Kada zakat fitrah aja, tapi zakat mal. Kalau pian misalnya wahini pas kebetulan apa, sudah sampai haul amas pian nang sakilo di rumah tu, nah itu serahkan ke zakatnya kepada nang berhak, nang delapan golongan kena. Atau misalnya haul bedagang, di dalam dagangan tu misalnya 200 juta semuaan hitungannya, nah itu kena serahkan kepada nang berhak menerima zakat. Nah, sampai di sini, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada pertanyaan lah? Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya. Nah, ya, kalau kasus seperti ini, itu ambil aman, ambil kehati-hatian, itu keluarkan lagi di Jawa. Diulang lagi. Tapi sebenarnya ada ulama yang mengatakan, dan dalilnya juga kuat, itu yang mengatakan sudah cukup apa yang kita keluarkan di sini. 2 hari sebelum Lebaran, kita keluarkan di sini zakat fitrahnya, nanti bulik ke Jawa, lalu mendapati Idul Fitri kan di Jawa. Nah, itu ada ulama yang mengatakan sudah cukup apa yang dibayarkan Banjarbaru, sudah cukup. Nah, tapi di sini kan karena ada perbedaan pendapat antar para ulama, kata ulama ini sudah cukup di Banjarbaru. Kata ulama satunya nggak cukup, wajib lagi diulang, dibayarkan fitrahnya di Jawa. Lalu nang kayapa? Munnya duitnya banyak, ya bisa diulang lagi di sana. Tapi kalau duitnya sedikit, ini nukar tiket saja sudah bakarik duit, ya Allah, kada usah, ini cukup sudah di Banjarbaru sudah cukup. Tapi kalau duitnya banyak, ya diulang bagus. Gitu. Ada lagi lah? Ya. Dimanjan kada bajakat fitrahnya itu kapan? Oh, seminggu sebelum hari raya. Oh ya, kada apa-apa. Sah aja, karena masalahnya antara Banjarmasin dengan Banjarbaru kan parak, kada jauh kaytu nah, kada sampai perjalanan dua marhalah atau 80 kilo, kada apa-apa. Iya. Iya. Itu diambil zakatnya dari harta warisannya. Jadi misalnya yang melaksanakan ya ahli waris, bisa istrinya, bisa anaknya kan yang sudah tua. Pokoknya ahli waris yang melaksanakan mengeluarkan zakat fitrahnya tuh berapa disisihkan misalnya 200.000 untuk beli beras, sudah keluarkan zakatnya. Ya, Pak Jamhari. Ya. Waalaikumsalam. Kalau ya, kalau kaum itu, kalau dia punya hak atas, misalnya atas nama yang tiga tadi, itu dia bisa berhak dapat jatah. Masih yang waktu miskin-miskinnya ya. Kalau sekarang nggak boleh lagi. Sekarang Pak Jamhari nggak boleh nerima fitrahan. Iya. Iya. Kalau sekarang sudah kaya, nggak boleh lagi kan. Ya, kalau saat itu miskin sekaligus jadi amil, ya boleh. Boleh aja kan, berapa kantongan pun menerima boleh karena miskin tadi. Ya cukup, sebenarnya cukup satu miskin pun sudah mencukupi. Berapa kantongan, 10 kantongan dijulung ke kaum misalnya atas nama orang miskin, itu sudah cukup. Atau 20 kantongan misalnya gasan kaum menerimakan sudah cukup. Apalagi nih kalau misalnya telah sidin ini kaum duduk di langgar sini menerimakan zakat fitrahan orang nang ada di sini dengan atas nama, nah, atas nama fakir miskin aja sidin langsung menerima, maka itu misalnya tertumpuk 50 kantongan, ka 50 kantongan tuh hak sidin berataan sudah. Kada boleh kita merebut secara paksa hak sidin. Eh, kaum, ayo niatakan ikam bagi 50 anu, ikam dapat 10 kantongan aja, 40 sisakan. Itu kada boleh memaksa kita. Jadi mun misalnya 50 kantongan misalnya, munnya sidin misalnya dengan kerelaan hati, ulun kebanyakan jua 50 kantongan nih kan, kaumnya pulang takana kaum nang pengasianan, bagi-bagi lawan nang lain, misalnya ulun cukup 10 kantongan. Nah, itu bagus lagi kan, itu secara fikihnya dulu napa kada boleh kita merebut hak kaum tadi ke 50 kantongannya, tapi secara tasawufnya jangan kukut darah jua kan kaum ini. Ya, harus napa secara tasawufnya aja ulun bakalah 10 aja, 40 sisa bagiakan. Nah, duitnya misalnya kulih 2 juta, nah ulun misalnya setengah juta aja, sejuta setengahnya nang lain sisaakan. Atau misalnya, kawakah ulun 2 juta, ke 2 jutanya nih ampun ulun ja kaum. Ulun kada handak menjulung, kenapa? Bah, kendaraan sudah terjual semalam, handak nukar pulang kendaraan hanyar, ya kalo lah. Nah, itu bisa jua kaytu nah, terserahnya. Dapat pulang 50 kantongan, ke 50 kantongan ini gasan ulun aja gin jar. Satu kantongan tuh kan 4 liter tuh. Anggap aja misalnya satu kantongan 50.000 harganya, 50.000 aja misalnya dikali 50 berapa tuh? 50.000 dikali 50 kantongan, 2 juta setengah. Duit nang anu 2 juta setengah jua misalnya, duit nang jakatan tadi berapa dapatnya? 5 juta cair kaum. Tambah pulang gaji kaum misalnya nang bulan puasa nih cair misalnya takumpul berapa? 3 juta, 8 juta, atau misalnya 4 juta, 9 juta. Itu kawa nukar Vario nang anu tuh, nang 125 tuh. Vario nang ini, anu, ini Vario nang sama lawan bahari jua. Nah, ada lagi lah. Ya. Oh, sah, sah aja. Ya, sah aja tuh. Amunnya barasnya itu kada beras pian, kan pian kada bapitrah di sini kalo. Nah, itu aman aja ngarannya. Nang bahaya tuh misalnya kayak ini, pas nang dijulung Pak Poniran tuh baras nang pian julung pitrahan ke langgar sini jua, itu tabulik ke pian ngarannya, pian jua nang maambilnya, itu kada sah pitrahannya bila tabulik ke kita kayak itu, nah, kada sah. Ada lagi lah. Kalau kada ada kita berdoa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'asna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.